afiyatu ni'matani maghbunun fiha katsirun minan nasi. Kenyamanan dan kesehatan adalah dua nikmat yang merugikan atau menipu daya pada keduanya, atau yang menipu daya pada keduanya kebanyakan dari manusia atau orang-orang. Rawahu Tabrani an Ibni Abbasin. Hadis riwayat At-Tabrani dari Ibnu Abbas. Abdullah. Senetan manti atau mulai ya. Coba bahas, coba kaji. Napi pengendika, napi manik baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yang terkumpul dalam sebuah kitab saq beraran-aran Mukhtarul Ahadits. Saq berisi adalah pengendika pembaos Nabi. Saq keselapuqan adalah merupakan petunjuk, merupakan pelajaran. Oleh jok tiang pelungguh sami senamian. Memuji Allah disertai sareng-sareng ungkapkan rasa syukur, rasa cemoh atas karunia, atas paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mudah-mudahan maraq sekadi pengendika, maraq sekadi manik Nabi. Iterekeng jari nikmat, tapi kebanyakan manusia rugi ataupun tertipu daripada dua nikmat niki. Mudah-mudahan araq resit tadarul keberkahan daripada pengendikan Nabi. Ya, sareng-sareng baca surah Al-Fatihah dengan niat angen pekayunan, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice kesalahan, kenikmatan, rahmat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillah. Saq kedue kali, sareng-sareng berselawat. Moga-mogi senantiasa dilimpahkan keharapan kehadirat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teriring harapan pelunasan Mudah-mudahan ye jari tiang ulih syafaat bantuan beliau leman yaumil qiyamah. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى. وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه. وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه. وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه. وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. Cukuplah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ngendika beliau, "Al-amnu wal afiyatu nikmatan maghbunun fiha katsirun minan nasi." Dalam riwayat saq lain, bunyi ataupun unin matan hadisnya adalah nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nasi. Namun dalam hadis 412 niki tersebut bahwa al-amnu wal afiyatu, kenyamanan, keamanan, kedamaian, ketentraman, maiq idap rase, wal afiyatu, afiah. Kalimat saniki sering teperentoq ataupun sering tebebareng dalam bahasa Indonesia dengan kalimat sehat walafiat. Di mana bahwa ada yang mengartikan bahwa saq lamun sehat niki adalah kembali ojok rage, kembali ojok badan. Sedangkan lamun afiah adalah lebih diartikan keselamatan dunia dan keselamatan akhirat. Sehingga lamun ia tebait daripada makna hadis niki lebih kepada kesehatan rage, kesehatan awak. Nah, araq due saq beng manusie rugi. Dirugikan oleh kesehatan, dirugikan oleh kenyamanan manusie kebanyakan. Ye kenan, al-amnu wal afiyatu nikmatani maghbunun katsirun minan nasi. adalah maiq idap rase, kemudian keafiatan adalah due karunie paicen Allah Ta'ala yang dirugikan. Saq due niki ret rugian. Kebanyakan manusie rugi ketika menikmati ataupun teican nikmat sehat. Jarang kenyeke saq kenyeke sehat ie pergunakan. Maraq unin baik dalam lirik lagu ataupun sering sekali saq tebace hadis beliau saq, "Ightanim khamsan qabla khamsin," kadin pelihara, kadin jaga, manfaatkanlah, maksimalkanlah lime karunien Allah Ta'ala qabla khamsin, senenten bang dateng saq lime. Di antaranya adalah wa sihhataka qabla suqmika atau qabla saqamika. Pelihara artinya adalah gunakanlah sehatmu sendeqman dateng sakitmu. Coba silaq. Ketika manusia, ketika tiang pelungguh sami nyeket saq menderite suatu penyakit ataupun suatu penyungkan, ie taoq nyate idap saq terugian waktu semasih sehat. Artinya bahwa kenyeke saq sakit butuh kepeng, rugi, wiq kenyeke saq sehat, ndeq tuah berusahe, ie pitu boyaq saren kepeng benar. Kenyeke saq sakit butuh makanan ataupun minuman saq agak-agak merase. Ternyata bahwa sehat saq uiq kita dirugikan. Kembe? Ndeq tuah berusahe ie siapan diriq, ataupun ie berusahe, katakanlah, berembe ie idap rase kenyeke saq bedoe penyakit ataupun tekican penyungkan. Sehingga napi, sehat niki merugikan diri. Maghbun, tertipulah, rugilah kebanyakan manusia. Yang pun milih manfaatan sehat, lamun kanti wah sakit. Saq sakit, kepeng ndeq bedoe, tetulit nyinggaq ndeq naraq, isiq tiaq begenti pun met pikiran. Ie tulen-tulen aran sakit, ditambah dengan penyakit itu. Nah, lamun dengan beriman tidak boleh menyerah dengan kondisi itu. Andai teicanin siq Allah Ta'ala penyungkan ataupun penyakit, dengan beriman tidak boleh menyerah alias dendeq merase rugi apabila tekican penyungkan ataupun penyakit. Karena napi, maraq sekadi pengendike atau pembaos Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. "Ajibtu li amril mu'mini," kata beliau. "Ajibtu li amril mu'min," aku heran. Nabi sendiri bengaq. Saq mun bengaqan adalah koleq ojok masalah napi pun saq terjadi ojok dengan mukmin. Napi, "Amrahu kullahu khairul lahu." Segala urusannya selapuq kabeh. Napi pun saq mun alami siq dengan beriman, itu al khair, adalah solah, adalah kalah doang selapuqan. "In asabahu khairun fasyakara kana khairan lahu." Lamun tedait isiq kenikmatan, lamun tedait isiq kebagusan, tedait isiq kesolahan, fasyakara kana khairan lahu, kemudian dia bersyukur, maka nike adalah solah, maka nike adalah bener, kena ganti. Sehingga napi, perkare saq medait siq dengan beriman, Araq pertama adalah perkara yang mengenakkan ataupun perkara saq mut kayunan, perkara saq mut demen. Perkara saq mut demen niki yang jari solah, yang jari kena manakala seorang yang beriman, fasyakara, lamun tetimpain, lamun tekenain, lamun idap kemaian, kebagusan, kemudian bersyukur. Tekican kesehatan, bersyukur dengan kalimat alhamdulillah. Dengan ati, akuilah bahwa nikmat nike datang dari Allah. Syukur dengan raga, dengan awak, kadu kawih, tadarun anggota, tadarun awak, niki untuk mengabdi ke Allah. Sehingga gabungan daripada syukur yang pelungguh sami senamian. Pertama adalah syukur dengan memakai lisan ataupun dengan lidah. Saya baca adalah kalimat alhamdulillah, memuji Allah. Kedua, syukur dengan raga, kadu kawih awak, kadu kawih anggota untuk mengabdi beribadah ke hadapan Deside Allah Ta'ala. Saq ketelun adalah kadu angen, mengakui bahwa yang memberikan nikmat nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi balikan, jadi balikan. Unin ati ia berpesobel juk dua. Ya. Jadi apabila tetebing sesuatu siq dengan, dendeq balik unin ati niki ujung biwih ataupun ujung lidah ataupun ujung lisan. Contoh, tetebing sesuatu siq dengan. Saunin ati mengakui bahwa karunia paice niki adalah Allah Ta'ala ile. Dendeq em unian kena apa saq mumbe kena Allah Ta'ala ile. Kamu jaq darlo kena. Itu ni nganu terbalik. Kadang-kadang ia mun balik belah isiq manusia zaman mangkin. Yang perlu manusia konslet mangkin. Ya, manusia korslet tu ni lebaran. Sampai bahasa hati dibalik menjadi bahasa lisan, dibalik menjadi bahasa lidah. Saq mule angen mengakui bahwa napi tadur karunia saq mut terima adalah kaden akui bahwa nike adalah datang dari Allah. Nggih, biwih kena alhamdulillah, angen kena paice niki datang dari Allah. Laguq siq kurang ajar sebagian manusia, langsung ucapan, "Timam jaq be keren kamu ape ilin, Allah Ta'ala ilin." Ye bi su'ul adab unin teparan. Karena masing-masing ada bahasa. Bahasa hati ya bahasa hati. Angen saq akui bahwa nike adalah karunia Allah. Lamun uni teja alhamdulillah, tetun terima kasih atas karunia paice pengebing batur. Itu alhamdulillah, terima kasih gitu. Angen kan niki adalah karunia datang dari Allah. Ndeq kanggo ya angenan manusia ya tau bebing. Jadi balik kan. Kamu jaq ape tama tau bebing. Niki rezeki kira Allah Ta'ala ni. Allah dengan diri milik Allah Ta'ala tu. Angaq mata untuk kena sirnya. Ngambil su'ul adab. Jadi syukur bil lisan itu adalah dengan kalimat alhamdulillah, memuji Allah, ya, yang besar tetap bilang waktu saya terima kenikmatan, kesehatan, keafiatan, memuji Allah. Kedua adalah kadu anggota awak saq tebeng niki untuk beribadah ke hadapan Deside Allah Ta'ala. Saq ketelu, mengakui bahwa paice niki adalah datang dari Allah. Jangan dibalik, jangan ditukar. Dede nak hal-hal hamaraq maniki yang tetukah. Ade nak tetukah doang. Ya mun ndeq balik-balik. Mana yang memang bahasa hati, ya pakailah bahasa hati. Allah Ta'ala bepaice, Allah Ta'ala mengaruniakan. Ye leq rezeki, itu bahasa hati. Bahasa kolbu. Bahasa awak adalah begawean. Dendeq kadu bahasa hati ke bahasa awak. Semula sembahyang tegawe isiq raga, tegawe isiq awak. Ternyata bahasa hati. Aku jaq cukup wah sembahyang kadu angen, kadu ati doang. Nah, nikilah yang salah. Karena awak ataupun raga ataupun anggota begawean ia araq care, sedangkan fungsi ime adalah bedemak, fungsi nai adalah, ya kan? Fungsi mata adalah melihat ataupun gitaq, fungsi irung adalah mencium, fungsi biwih adalah macam-macam, mbe makan, mbe ngompat dan sekali dua. Ya kan? Fungsi telinga mendengar. Coba balik kan? Coba didengar siq mata. Didengar siq penenteng. Coba nyeriuk ke irung. Nah, meni ni. Dia pedas. Ya men likulli maqamin maqal, setiap tempat itu dong punya bahasa. Ya. Setiap taoq ia bedoe bahasa. Oleh karena nike, dalam anggota raga, anggota awak pun nike ia bedoe teparan aran bahasa masing-masing. Oleh karena nike, nah, kaitannya bahwa dengan beriman, tidak ada istilahnya dengan beriman nike rugi selapuq di soal. Kalau lah misalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice kemaiqan, bepaice kesalahan, bepaice kebagusan, fasyakara, kemudian dia syukur. Ya, jabaran baru bahwa syukur nike cara telu. Biwih mengucapkan alhamdulillah atau bahasa ite tampiasih ataupun terima kasih. Saq kedue, kalau dengan arkan itu, dengan rukun, dengan anggota raga, anggota awak adalah kadun ibadah, dengan hati adalah mengakui tadarun karunia paicen Deside Allah Ta'ala. Nikelah kesempurnaan dari bersyukur. Andai tak ia tetebeng sesuatu, terima sesuatu kenikmatan, kemudian kalimat saq sugul adalah alhamdulillah, faqad adda syukrahu. Sai jaq juaq teicanin suatu mengucap alhamdulillah, faqad adda syukrahu, dengan nike wah taq terekeng tunaikan kesyukurannya. Sehingga apabila dengan tedait siq kesalahan, kebagusan, kemudian bersyukur, kana khairan lahu, maka nike adalah sangat baik kepada orang tadi. Wa in asabahu syarrun, apabila bakat tekenai isiq suatu keburukan, rugi dalam berusaha, bangkrut dalam berusaha, raga, awak, sungkan, sakit. Kemudian hal-hal yang buruk terjadi, ditinggalkan oleh orang-orang yang dicintai, kehilangan sesuatu, barang-barang berharga. Napi jaq juaq, apabila bakat sesuatu yang syarr adalah sesuatu yang buruk, sesuatu saq ndeq kayunan, fasabara, kemudian sabar. Lamun barang telang, care sabar, boyaq, berusaha temukan dia, tanya sama orang, jangan pergi ke dukun. Lamun terekeng juk dukun berarti terekeng ndeq sabar. Ketika cintamu ditolak, sabar, jangan pergi ke dukun. Ni apa ni? Cinta ditolak dukun, dukun dia mosok. Nah, baru ya, tadi sabar. Apabila misalkan bakal sesuatu yang katakanlah nenten sesukai, sabar. Bakal si penyakit, caranya sabar, silakan obati. Kembali ke Allah, bukan kembali ke yang lain dari Allah. Sesuatu, katakanlah, nyeken jelo pare, entun ujan, sabar. Caranya sabar, baoqan pare no, atau longkopan. Jadi sabar ade. Aku jadi sabar, aku ade meq opek-opek. Dia sabar. Atau mopoq misalnya. Popoq maraq penantang. Ini mulai sene dalem sampai sene luah. Ngengkang sene dalem, anger. XL kancet. Burung kembang, kupu-kupu, anger, telangkang. Masa jelok dan nomor tutup pentas ke di dengan pengangkang itu. Dengan beliwat dengan turis yang kan nganjeng dua. Mana di tai lekit kuning-kuning sebagian. Apabila nyeke mabuk turun hujan, sabar. Berbicara sabar. Lalu baik papuan baho. Ah, iya sabar, kadek oke lebur. Itu bukan namanya sabar. Termasuk sabar, dendeq kerumun. Kan lelah, kan mopuk ele one. Nari sulung, balik kan bahasa. Bembelengan, malik ke ngerumun. Kebetulan, lemaq ruang bejanji, amlo santi. Kebetulan selana pensil, lemah popok, muyeng kak-kak berdua, marah sakit. Gasak, ope, ngerumun. Pada sangka, aduh, deh, gasak, gasak, aduh, gasak, tejang. Itu bukan, jadi, lamun sabar, sabar itu meliputi tiga masalah. Sabar bil lisan, sabar dengan lidah. Berembe tan kafful lisan an kalamis sayyi. Menahan lidah berucap saq ndeq-ndeq, ya sepatah ucap, sepatah anak jari, gara-gara saq apa aran no, sekatan tebawaq, langsung tolak bala ngatur kubur joli. Pire karung teluen. Kamu balok kena, darung kita jalan kamu balok yang terrodok, lalu kalau sabar, kami ina, awak sabar, rohani darah kena. Ngembe, saran sabar meliputi telu masalah. Pertama, sabar dengan lisan dulu. Ya. Ande malumbar, ande malalu jembangkat, kemudian kedesor, kedampes gigi tipaq batu. Untung gigi tambah bakar. Kedesor, ternyata bahwa karena wah ngaji malam Senin. Sampai serintis-serintis ngaji. Ampure nggih, bibih masih belong-loang niki ampun putih mah idap ngeraos. Dan idap bejaguran. Kedesor baru makan-makan dengan kuku sebit. Astagfirullah. Apa? Astagfirullah. Astagfirullah. Cek. Laguq astagfirullahalazim ni laguq tambah ataunan, musuh ataunan. Subhanallah juni, astagfirullah juni, laguq usuq tu kedosor melanjak kenyake roh. Apakah termasuk tidak sabar? Tidak. Karena sabar meliputi telu esensial ataupun telu sesuatu. Pertama adalah lidahnya, kafful lisan an kalamis sayyi. Lidahnya, lisannya, ladan niki ditahan untuk berucap yang tidak-tidak. Itu, itu. Saq nyumpaq nu paling manyidah apa? Ah, enges balik dah. Ya, enges sih dalam. Berbeda teh iblis. Iblis teh apa? Kembe em tie, kita ngintu urung kuku imam tie. No, pada kawis no, baru tu meh tadi ngangaq tulin ngaket. Empu pak suruh nawis imam mana anu, mbe awis mani. Kolak balik. Ndeq sakit. Ndeq sakit, toneq doang terang ke firman pola ke nawis. Buka pola ni. Itu ya. Jadi, esensinya tuh kayak gini. Jadi pertama, tahanlah lisan dari perkataan. Kedua, itu kan apa? Hamsul jawari itu talah anggota tubuh untuk berbuat yang tidak-tidak. Kedesoq dongeng bunting, astagfirullahaladzim. Alih dongeng bunting. Langsung demak dongeng bunting muni cek genjah malik. Apalagi ada pendidikan eleq dengan toaq yang cukup tidak baik. Nih, generasi-generasi muda yang alim dan alimah, insya Allah, itu belajarlah dari kesalahan orang tua kita. Dengan toaq nike, araq perbuatan salah, cuma ndeq sadar, adeqne lauq anak kan. Lepaq muni. Mani wantaq lepaq, anu je baruq lepaq, so sandak anak. Dia lepaq, tu tegenjah tanah teh. Sehingga ketika dia atau kanak gigitan kena, dia melauq ni, lepaq, si lauq inaq, ni menggenjah tanah teh lauq. Itu pendidikan yang salah. Selalu dalam diri itu no, selalu pintu kesalahan orang lain. Padahal side lah paling osoq kederos, mepitu dengan hai baik tiba sosok kocek lah, aduh, ngangkat mata melapak lasing. Ni bakas si awi semesa. Langsung pitu dengan, saya bayar kok kalau kerikil juga ketiga, mak ni teperatak. Kembalikanlah ke diri. Ya. Untuk tu tanda. Seketelun, kalau esensial sabar itu gimana? Ini loh hati. Adalah habsul qalbi anil ghadab. Tahan hati untuk tidak marah. Angan tenu ndeq sampai yaq sili. Laguq sulit niki ampun. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna, bahwasanya yuwaffas sabirun akan dilunasi kepada orang yang sabar, ajrahum, pahalanya, bighairi hisab, lemaq leq akhirat, pahala sabar niki bighairi hisab, yang tetulingan siq Allah Taala dengan tanpa batas, ndeq naraq batas siq duit pahalanya itu, siq sulit. Siq sulit. Buat nunas karapan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ya pun, wah tidaq barang saq maiq, wah tidaq barang saq ndeq maiq, kenyeke saq idap barang saq ndeq maiq, kade saq taon kemaiq barang saq maiq. Wah tebeng barang saq maiq, kade taon idap barang saq ndeq maiq. Lamun naq maiq-maiq doang, ndeq taon ruen saq ndeq maiq. Lamun saq ndeq maiq doang, ndeq taon idap maiq. Kan saq maiq itu ndeq maiq, saq ndeq maiq taon maiq. Itu apa kena kita di. Apabila terkenai atau bakat sesuatu yang ndeq demen, fasobara, kemudian dia sabar. Kana khairan lahu, adalah ia paling solah ojok dengan saq tetimpain. Berarti araq due saq mut alami, lamun bakat siq nikmat, bakat teicanin nikmat syukur. Syukur wah te jelasan baruq. Kemudian lamun bakat isiq sesuatu haq nenten tekayunan, sabar. Sabar pun sudah tiang jelaskan. Mo, enggak nyata kiaq ngiring. Biwih dan putih maida lawan ngeraos. Jadi, insyaallah lain kali sambung balik. Kita tutup dengan baca surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.